Kola na çirê bîya. Ya, ya. Adile Naşîte nas kena? Adile Naşîte, ser ser kena. Dayê ma bi xêr. Ma bi xêr dî. Wes a, se kena? Zametû nêvênenî? Rindîme, rehetîme, zametû nêvênenîme. Şima se kenî? Şima şikir, ma kî rindîme. Xo rê fetelîme, ca bi ca fetelîme. Rind kenî, rind kenî. Ameyme dewa sima, ameyme Kayserî, dewunê Kayserî de fetelîme. Na ca ra şima şonî kotî? Ma şonî Ertulî. He, nîye, hona Kayserî de fetelîme, hona raa ma esta. He, namê to çik o dayê? Namê mi Gulzar o. Gulzar a. He. Dayê se kena, çi esto, çi çin o? Weşîya, rindîya, rehetîya, qurban îşte xo da domanî bî girsî. Her kes îşê xo do, tornî zewecîyayî, kal pîrikî mendî, îşte kal mi nêweş o, ez xo rê qatî ke. Çikê xo esto? Ya îşte bu Azerî bi, Azerî mi nedir? Nêweş, qofka, qofka, he, yanî sor xo ra. Haq şifa xêrê ci do. Şifa xêrê ci do, ci rê hem vana. Razî bo şima ra. Nika dayê, sata virêne to manî wendêne. Ala rê ma rê cuyê buwane, wara dime tebe qesey bikerîme. Şu dağlarda olmasaydı, karlı dağlar olmasaydı, mor çiçekler solmasaydı, ölüm Allah'ın emri kurban, ayrılık da olmasaydı. Ne yapayım? Zof zanon ama işte bu anda. Zor a, hena ma, qurvetîye zor a. Ben yanıyorum, ben yanıyorum. Gökte bulutta dönüyorum. Arıyorum seni bir yerde bulamıyorum. Kardeş kurban, adı İbrahim'di kardeşimin. Ablamın adı Elif'ti. Namê wa mi Elif bî. Se vî? Be kul merdî. Kes nêmend. Nêweşîye ra? He, jû kanser bî, jû kî kalp de bî, hemen şî. Sarê sima wes o. Aya ke mendî, Haq dua ve dîne nêkero. Canê şima weş bo qurban, canê şima weş bo. Îşte se bikim, nêzanî. Derdê dîna nîya, dayê. Derdê dîna nêqedînê, se vajîme, kamê se vajîme. Nêqedînê, nêqedînê, talaşa nêqedîno, dîna tatlı weş a, qe dest to ci ra nêbeno. Îşte to hata ke weş a, to bikêr borê. Hêno? Hêno, hêno. Hênî no. Ana ca kam na dîna de nêfetîlîya, na dew de kam nêfetîlîya? Ku kam esto? Kam ame, kam şî nika? Destê ame na ca. Beno nika pir bo na ca tay bike, kay kerê, tay vacê, tay biberbê, se beno? Rind beno, hêno? Rind, rind vana, rind vana. Ez kî van ke îşte dîna hêna. Zaf sede mi va, mi va ke dîna Sultan Süleymanî nêmend. Nêmend. Pede, pede xatir biwajîne dayê. He, qurban. Kamê selamûnê xo rusnena, birusne. Selam, kulno rê selam. Hatice'me, Gülizar'ıma, hanıma, Süleyman'ıma bakarsa selam, onu telefon çekim. O da Burhaniye'de benim oğlum. O da yok. O rind het şima ra kul. He. Pêrune rê ma tika ra selamê xo rusna. Selam. Selamê xo rusna. De xatir ve to dayê. Hadi, xatir ve to. Hadi, hadi xatir ve to. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.